Pamiarsa, krama Désa Adat Yéh Poh, Manggis, Karangasem, antuk sinarengan nyujukang pénjor ring sisin margi ageng désa rahinané dibi. Wénten karo belah pénjor sané kakaryanin ring sajeroning nyanggra karya agung tawur tabuh gentuh, ngenteg linggih, numbung daging, miwah menawa ratna ring Pura Dalem miwah Prajapati Désa. Kapanggih ring wewidangan Désa Adat Yéh Poh, kramané sampun maguntit antuk ngaryanin tampak pénjor, malarapan makta tiing miwah sarana sané lianan. Duaning rahinan Galungan sampun mamargi nglintang, nanging kramané mawali ngaturang ayah ngaryanin siki pénjor saking suang-suang kepala keluarga. Pamargi inucap mapaiketan ring dudonan karya agung tawur tabuh gentuh, ngenteg linggih, numbung daging, miwah menawa ratna ring Pura Dalem lan Prajapati Désa. Pemasangan pénjor olih krama Désa Adat Yéh Poh kamargiang antuk sinarengan ring galah sia semeng. Punika mawinan daweg galah semeng selantang margi ageng ring désa punika sampun ramé pisan kramané tedun antuk nyujukang pénjor ring sisin marginé. Manut klian Désa Adat Yéh Poh, Mangku Nyoman Gedé Arya, pénjor puniki pinaka édan ring pangrauh karya agung ring Pura Dalem, inggih punika ngaryanin kroblah pénjor antuk swadaya saking suang-suang kepala keluarga. Pénjor punika kapasang ngawit saking wates wewidangan désa kantos ring jaba Pura Puseh. Ngenénin pemasangan pénjor inucap, désa adat sampun ngajantenang kriteria pénjor, indik wentuk miwah ukuran miwah pabuatnyané sakadi sané munggah ring asil paruman. Pénjor sané malakar saking tiing, kakaput kain kasa putih pamekas ring margi sané wénten ring sisi kangin, tur kasa mawarni kuning ring pénjor sisi kauh. Pénjor inucap taler kajangkepin pala bungkah, pala gantung, jaja uli, jaja gina woh-wohan lokal miwah sanggah kurung tur tedung. Runtutan pamargi puniki pastika ampun kasengga sareng kraman titiang, krama Désa Yéh Poh berjumlah kirang lebih saking 150 KK, katunasin nancebang pénjor-pénjor sané sampun wénten. Nah, pénjor kurang lebih sampun sampai 150 atau sampai 160 pénjor karya sané sampun mulai sané mangkin sampun katancebang. Ring sajeroning nyanggra pamargin karya agung tawur tabuh gentuh, ngenteg linggih, numbung daging miwah menawa ratna ring Pura Dalem lan Prajapati Désa Adat Yéh Poh, krama taler sagilik saguluk ngaturang ayah nyiagayang sarana upakara ring Pura Dalem irika. Nénten wantah marupa tenaga miwah materi, kramané taler masikian antuk sukarela nyumbang makudang-kudang pabuat upacara sakadi tiing, taru miwah asil jagat tiosan. Gegiras kramané antuk ngaturang ayah majanten dados imba ring sajeroning manggih karahayuan tur rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ari Wiratmaja, Bali TV.